mõtet , mida sa mõtlesid ? Noh , et võib-olla . Ei ole mingit võib-olla , sõl . ühesõnaga , mul on . mitte midagi sul ei ole . noh , ma ostaksin sulle . mida sa ostaksid ? ma ostaksin sulle , ma ei teagi . no näed siis . ma ei taha täna rääkida . kuule , ma tahtsin seda küsida . jäta rahule . aga mis sa arvad ? arva ise , mis ma arvan . kuule , mul on siuke tunne . mis tunnetest sa siin räägid ? ah , lõpeta ära , sinuga sa üldse . okei , ma lähen siis minema . kuhu sa lähed ? no mitte kuhugi siis . ma ei taha täna rääkida . Kas sa kuuled ka siis või? Või ei kuule või? Kellega ma räägin siis? Ma ei taha täna rääkida.